chcemy, żeby ten kraj kochał nas. Dlatego pierwszy utwór, jaki pójdzie z tej platformy, będzie wyjątkowy. Myślę, że jest bliski sercu każdego z was. Przed chwilą zabrzmiały tu dostojne dźwięki Mazurka Dąbrowskiego, naszego hymnu narodowego. Towarzyszy on nam od ponad 200 lat w chwilach uroczystych, w ważnych momentach dziejowych, gdy decydują się sprawy najważniejsze dla naszej ojczyzny. Bardzo ważną sprawą i wartością dla wszystkich Polaków jest pokój społeczny i solidarność narodowa. Nasz kraj będzie silny tylko wówczas, gdy wszyscy obywatele Polski będą zgodnie współpracować ze sobą dla dobra Rzeczypospolitej. Tak napomina autor naszego hymnu narodowego, Józef Wybicki, w czwartej zwrotce swojej pieśni Legionów Polskich we Włoszech. Niepotrzebne nam wewnętrzne konflikty i swary. One w przeszłości doprowadziły nasz kraj do wielkich nieszczęść. Dlatego też zwracam się do wszystkich naszych rodaków, także do narodowców, także do sympatyków Prawa i Sprawiedliwości oraz innych partii w imię dobra naszej wspólnej ojczyzny, naszego wspólnego domu. Bądźmy solidarni. Porzućmy wrogość i agresję. Starajmy się szukać tego, co nas łączy, a nie tego, co nas dzieli. Wierzę, że potrafimy się wznieść ponad wiążące podziały i budować zgodę narodową, a nie niszczyć. Rzeczą, która łączy nas wszystkich, obywateli Rzeczypospolitej, jest nasza tysiącletnia tradycja narodowa. Dziedzictwo wszystkich polskich pokoleń. Tradycją pierwszej Rzeczypospolitej, z której słynęliśmy na całą Europę, była tolerancja. U nas nie było płonących stosów, ani wojen religijnych. Żyły spokojnie wśród nas mniejszości narodowe, religijne i inne. Powróćmy teraz do tej szczytnej tradycji polskiej tolerancji. Wierzę, że do niej powrócimy i znów będziemy dumni z Polski. W tym celu potrzebna jest taka edukacja w szkołach młodego pokolenia, aby szanowało ono wszystkich współobywateli, mniejszości. Jedne. Jest dzisiaj tutaj z nami dużo polityków lewicy. Dziękujemy wam za waszą obecność, ale oczekujemy od was dużo więcej, niż tylko uczestniczenia przez was raz do roku w kolorowym pochodzie. Oczekujemy tego, z czego każda lewica słynąć powinna. Wrażliwości społecznej, wrażliwości na los osób wykluczonych, mniejszości, osób niepełnosprawnych, biednych. Wreszcie oczekujemy konkretnych czynów, uchwalenia dobrych ustaw, dobrego, sprzyjającego obywatelom prawa. Jako mniejszość LGBT przypominamy, od wielu, wielu lat czekamy na ustawę o związkach partnerskich. Nie chcemy związków partnerskich zawieranych po kryjomu przed notariuszem. Chcemy związków partnerskich zawieranych w Urzędzie Stanu Cywilnego. Nie chcemy okruchów z pańskiego stołu. Domagamy się równych praw. Jako obywatele mamy równe obowiązki, więc powinniśmy mieć równe prawa. Politycy lewicy, wsłuchajcie się w głos całego środowiska LGBT, a nie w głos zaledwie kilku osób. Jako obywatele chcemy czuć się w naszym kraju dobrze i bezpiecznie. Czuć, że nasze państwo zapewnia nam ochronę, szanuje naszą miłość i nasze związki. Bo każda szczera miłość na szacunek zasługuje. Wszyscy chcą kochać. Na zakończenie chciałbym w imieniu wszystkich gorąco podziękować kilku osobom. Przede wszystkim twórcy Parady Równości, Szymonowi Niemcowi. Brawo! Brawo! Szymonie, to ty 10 lat temu po raz pierwszy poprowadziłeś Paradę Równości ulicami Warszawy. Jesteś teraz z nami tu, na honorowym miejscu, które słusznie ci się należy. Dziękujemy. Chciałbym też gorąco podziękować Łukaszowi Pałuckiemu, działaczowi Lewicy, za ogromne, długoletnie zaangażowanie na rzecz środowiska LGBT.
Dzięki Tobie, Łukaszu, dzięki Twojej energii Parada Równości rozwija się w dobrym kierunku. Ogromne podziękowania. I wreszcie ogromne podziękowania należą się naszym heteroseksualnym przyjaciołom, którzy wspierają nas i dodają nam otuchy. Wśród nich jest Paweł Kiepuszewski, odpowiedzialny za logistykę parady. Wreszcie, na sam koniec, podziękowania należą się przede wszystkim wszystkim Wam, tu zgromadzonym uczestnikom parady. To dzięki Wam parada istnieje i żyje. To Wy jesteście paradą. To dzięki Wam tworzymy lepsze, tolerancyjne i przyjazne jutro naszego kraju Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękuję. Yeah, I'm gonna put it in.
policji.